Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja cómbar, 18 tarík Novembar 2024. Aijjar hóboror surhí. British Bangladecór boiçók Rohingyare modot goríbor. Australia Amerikanor toiyari decóre kamiyabir torof trenin. Bormar militarir mrebungor zulum, Rohingyar ferecani. Israelor Prime Minister góror hámla, luksanor mukabela. Bormar militarir húciyari, Mog bagi kobzar modde dabai ocud no foóñsaibor. Mog bagir dalali, Rohingya zulumor obordac, Bangladecór gireftar. Dókkin Koriya Cainar boiçók, Yukreinor larái bon goríbor decót Turki. British UKr Prime Minister Starmer hókumotor Foreign Minister Mrs Catherine Bangladecór rastán Dhakar modde sófor goijjé de ibát Rohingya refugir mamelare hól goríbolla de Bangladeci ókkol duk fadde hítarare yó modot gorí zaibolla buli Bangladecór hókumotor toitta Prime Minister Chief of Advisor Doctor Muhammad Yunus edde Bangladecór Foreign Minister Mr Hussain loiyana mocora goijjé de ibár modde British hókumotor torfóttun Rohingya refugee de Cox's Bazar elakar modde asé de Bangladeci ókkolore yó modot gorí zaibolla buli British tiañ fon 10 million foijjonto modot gorí zaibor asé buli yó British Foreign Minister torfóttun elan goijjé. Héndilla Rohingya ókkolore cántir torof rakíbolla de nizor decór modde wafes donor modde yó Britishor torfóttun lagatar modde modot gorí zaibor asé buli yó hoiyé. Yián óiye de UK Ministry report. US, America, Australia, Japan tiníyan dec miliyana decóre hefazot rakí zaibolla buli boiçókot mocora goijjé de éçe bútore Amerikar Defense Minister Austin edde Australiar Defense Minister Richard edde Japanor Defense Minister Nakatani loiyana mocora gorí mumikka decór military ókkolore kamiyabir torof héndilla trenin ókkol diyena decóre hefazot rakíbolla de Indo-Pacific doriyar modde ferecani ókkol soledde hínore yó hól goríbolla de mumikka héndilla atarafot decór bútore doriyar lain edde héndilla decór bútore mumikka mukabela ókkol gorá foribó de hínor uzu kamiyabit hásil gorí faribólla buli tiníyan dec miliyana Defense Minister loiyana mocora gorá giyé. Ar mumikka héndilla biliyan de miliyanor uore foijjonto tiañ foicá hósta gorí decóre Turkir sáte loi zaibolla buli kucícot tákibo buli yó hoiyé. Yián óiye de US report. Myanmar Arakan State Mrebung hóde cóor híyanor modde Rohingya musolman ókkol bot mariyóre mas saiyóre nizor fet guzara goré de héndilla Rohingya ókkolore military councilor torfóttun héndilla budor saman tele de tiañ foicá ókkol loiyóna mas ókkol loi aró beca beci zulum gorí bot no maribólla de doriyar modde mas no saibólla buli military ye mana goijjé de halot loiyóna mumikka Arakanor bútore Mrebung edde oinno cóor ókkolor modde Rohingya ókkole doriyar modde mas saiyóre fet guzara goré de héndilla Rohingya ókkolor halot beca beci hóraf ói aiyé de híyanor fúañtina doriyar modde mas sai no farile, ham horos gorí no farile manúic inor hondilla halot ói beca beci dukkór modde zindigi wacca tiriccá mori zaibó de héndilla halotot dehá zar buli yó ferecanir sáte Mrebungor bútottin ekzone Arakan Times or modde report goijjé. Héndilla kisúmor military council edde Mog bagi de oinno héndilla beca beci zulum ókkol gorí aiyé de hín obordac ónor zoriya Rohingya ókkolottún wacca tiriccá mukabela gorá foribó buli yó hoiyé. Yián óiye de Myanmar report. Israelor Prime Minister Benjamin Netanyahur góror modde bom edde guli loi hámla goijjé de íbar modde híbar family górot no tónor zoriya honó ekzon luksan no buli yó Israelor hókumotor ministry hotá hoiyá zimmadare elan goijjé. Héndilla hámla goijjé de mamela loiyóna cubá lage de manúic tin zonoré fulice gireftar goríleyó mamela hínor babote aijjó honókkan elan no goríleyó héndilla decór bútore siyasi daidor ókkole goráiye de héndilla hát asé buliyó Israelor hókumote sinta báfana gorér. Héndilla Israelor president Herzogor torfóttuno ehón Israelor uore hámla goijjé dé mamela yíanoré hosúrbon dileyó becá-becí aza gorí dé manúicor zaga ókkolor modé kún hórabi zulúm noóibolla buli húñciyari diyé dé híyanor fúañtiyana. Héndilla Hezbollah edde Lebnonor bútore solodde larái edde héndilla Gazar bútore solodde laráire bon goríbolla hoitó saileyó mumikká héndilla kessú zaga ókkolor modé hámla ókkol solér. Lebnonor cóor Beirut hoóde zaga híyanor modé háñttan bildingor bútottin manúic neeli zaibólla buliyó hókum goijjé. Yían óiye dé Israelor riport. Myanmar Arakan Stateor bútore Mog bagi dhaáiye 11wán hañsé foijjonto cóororé kobza gorí raikké dé zaga íinor modé Myanmar military chief Min Aung Hlaingor hókumotor torfóttun zaga híinor modé héndilla tel edde dabai ocúd zorurot lagedde insánor sisín nofoóñsaibálla buli militariye hókum goijjé dé híyanor fúañtiyana. Héndilla honókiye foóñsadde óile hítararé kanuni torof ekcon loi zaibou buliyó militarir torfóttun héndilla icára goijjé dé héndilla riport motafek zana giyé. Héndilla Mog bagi dhaáiye kobza gorí raikké dé cóor íinor modé din bodin militariye hawai jahaz, plane edde drone loi hámla gorédde íbar modé bekosúr decóitta ókkol becá-becí mara zadde, héçe bútore Rohingya edde oinno Rakhine edde oinno aró koum ókkoló becá-becí tokolifor hálotot mukabela gorá foredde híyanor fúañtiyana. Arakan Stateor bútore Rohingyar uore Rakhine edde héndilla military councilor torfóttiyó becá-becí zulúm gorónor zoriya mojburot becá-becí zan ókkol hári zargói, dabai ocúd nomilonor zoriya bicí ferecanit asé buliyó hoiyé. Yían óiye dé Myanmar riport. Myanmar Arakan State, Maungdaw, Buthidaung, Rathedaung héndilla 17wán cóoror bútottin Mog bagir dalal ókkolé dola goríyona ekzonor fisé Bormá thiañ sólak edde 20 lákor uore foijjonto thiañ loiyóna héndilla Rohingya 50 zonor uore foijjonto Bangladecór modé foóñsai diyé dé héndilla Rohingya híinoré Bangladecór hókumotor BJPr torfóttun giraftar gorí wafes Bormá foóñsai diyé dé héndilla Rohingya híinoré Maungdaw hoóde zaga híyanottún Mog bagir dhaáiye uiththó diyóna ehón ítararé oinno ekkán zagar modé beggúnoré dola gorí raikké dé héndilla riport motafek zana giyé. Ehón Arakanor bútore Mog bagir dhaáiye ókkolé miçá hotá diyóna héndilla Rohingya ókkoloré kessúre Bangladec ar kessúre Indonesia, Thailand, Malaysia foóñsai dibou buli hoi dola gorí héndilla lak foijjonto thiañ ókkol usól gorí Rohingya maa boináindor uore dase héndilla rape edde sexual harassment gorédde héndilla yó riport faa giyé. Arakanor zobinor bútore asé dé Rohingya ókkolor honó cánti nái, dalal ókkolé, adom biyari ókkolé becá-becí zulúm gorér buliyó hoiyé. Ar híbar modé Mog bagir becá-becí sáñt asé buliyó ferecanir sáñte riport goijjé. Yían óiye dé Myanmar Maungdaw riport. Chainar President Jinping edde Dun Koriyar President Yoon Yeol loiyóna telefónor zoriya mocora goijjé dé íbar modé 2 bosór baade duní decór bútore ham horos wafes gorí zaibálla de duní decór bútore ferecani soledde mamela íinoré cántir torof hól goríyona héndilla Ukraine edde Raciar bútore soler ar héndilla Uttor Koriyar military ókkol Raciar modé diyóna Ukrainor modé larái goríbolla foóñsai dé héndilla hálotor uore yó mocora goijjé dé híyanor fúañtiyana. Caina edde Uttor Koriyar loi miliyóna mumikká héndilla Raciare modot gorédde héndilla hóbor ókkol lot faa zadde híin Cainar torfóttun elan nogoríleyó Dun Koriya edde Cainar loi miliyóna Racia, Ukraine, Uttor Koriyar mamela íinoré hól gorí mumikká cánti boni aibólla de laráire ruki zaibólla kucícot tákibou buliyó duní decór presidentor torfóttun elan goijjé. Yían óiye dé Cainar riport. Arakan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya beggúnoré tehe dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.